Will Fuller ar gecrydd yn chwilio i ryddhau Anderson mewn! O, mae'n arbediad da gan Jack Fflint. Anderson yn cael y gorau o Fofana. Oedd e mewn ar gôl, ond Jack Fflint yn gwneud ei hunan yn fawr ac yn rwystro'r blaenwr ifanc. Bates, chwarae gic gornel yn fyr, mae'n derbyn y bêl nôl, mae'n codi'r bêl yn uchel tuag at Cooper. Mae Cooper yn ceisio cuddio'r bêl, mae Price yno, ac yna Ricky Lee Owen yn troi a mae'n arbediad da arall gan Flint. Bates yn croesi, Cooper ar gwaith Cai Barhawl, lawr at Ricky Lee Owen oedd yn troi ar ei drod dde, ergyd isiel, a Jack Flint yn y fan ar lle i rwystro'r blaenwr. Woolham at Canavan. Phillips wedi gwneud y rhediad o'i flaen. Mae Anderson yn cynorthwyo yn yr amddiffyn. Mae wedi barhau a'i rhediad. A mae'n y gyfle ergyd. O, mae'n ergyd dda hefyd. Canavan y tro hwn. Canavan yn casglu, yn torri tu fewn ar ei drod chwith. Ergyd nerthol gan y chwaraewr canol ca Canavan. Fana yn cael digon o amser. O'r camgymeriad gan Harry Owen ac Anderson yn cymryd y cyfle ar y cyffyrddiad cynta. Wel, oedd hi ddim yn edrych o dim perygl o gwbl. Yna Fofana yn pasio'r bêl i'w gapten Harry Owen. Y bêl yn mynd o dan i drade. Anderson yn penderfynu mynd ar ei drod dde ar y cyffyrddiad cynta. Mae'r hyder yn llifo trwy weithiannau Tom Walters. Mae fe dros y gecrydd yma, chydig tu allan i'r cwrt Cosby. Walters yn mynd am gol! O, rwyd ochr. Y dorf ochr yma, Ca'n meddwl bod Walters wedi sgorio. Nath e'n dda i gael y bêl dros y wal, ond i'r rwyd ochr yr athi. Dyma Jones eto. Jones cyfle i groesi, mae'n chwarae bêl mewn at Hughes. Hughes yn croesi teg at Stevenson. O! Arbediad ragorol y gorau o'r gêm gan Will Fuller. Croesiad Ben Hughes, Stevenson rhwng yr amddiffynwyr ac arbediad o'r safon ucha gan Will Fuller.